ulaw na badiya. Tung di bagasan hahohomom mahita di napatupahon ulaw na badiyon. Jala pinangido tuhita kamang sabar mahita di akaingan at tabi pay madapot tikita majala ulaw na badiya. Jala molodung selesai ta jala ulaw na badiya mulak mahita tuhudulata. Unang gabiadong nalao tuna asing. Mulak mahita tuhudulata. Radai mahita non diaturhon petugas naung dipilit mangaturhon ima ulota. Napaduahon molodung dipasahat padita tutangatta roti i manang anggur langsung ma diinum manang dipangan. Unang jolo marpaima selesai sudi. Ainung nga didok jalo ma pangan ma. Songon ima jolo, songon buah-buah dihita. Maret de mahita sian nomor 51 ayat 3. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, imamangaramoti ati-ati muna dohot roha muna, marhiti-hiti Kristus Jesus. Amen martang yang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurong, amanami na di banua gijang, asi maroham topot mahami na pungudison, adorang hubangak kami anon perpadanan nabadiyai. Lehon matod di perbadia tuganup hami. Asa ditubuhon hapor siyaon na mangulu di hami. Asa posi tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Pergugui mahami matsuadahon diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siyaon na mangului. Say taiti marohanami asalam malunguk kami tubanua gijang. Asa say masihol hami pay may mahok karoroni Tuhan Yesus. Amen. Hita akka na pinarhamaol ni demata. Ita sakap don waeng mangaton parpadanan na badiyay. Di bahenita tibang majumulo manang natau hita marulaw na badiya. Asa unang honauhum manang ise siyan hitaon. Ay holan nauduk roha, jala na manolosoli rohana, ala ni pabahinan na nasuture. Jala na manopoti dosana, jala na porsia di hasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton perpadanan na badiyay. Alayak ka na dohot marulaw na badiya, unang be dioloi sibolis, unang be didadati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siyani, tung gotapok kamuma hosom dohot late ni roha, alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus nong mate, jala naung mula mangulu humokop pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di bahini, tatakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamuma sukus-sukunon, jongjong ma nanaing marulaw na badiya. Di parhatuturohamdo halak perdusa hosian hatutubum, dohot alani pangalosim di patik ni demata, molo di parhatuturohamdo dokma olo. Namarsak doroham ala dosam
Jala dipangido roham naing malua ho nuaing sian dosam. Molo songoni roham dogma olo. Di parhatu tu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluh pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangulu humok kepo. Mamorsan jalamane sa dosam. Molo songoni di parhatu tu roham dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham lateni roha dohot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardinggan dot halak na mangersaki ho. Jalan olo doho manesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham sesaun ni debata sude dosam. Molo songon ni roham dogma olo. Atong tapau duk bima rohat. Jala tatopoti masudi dosata. Ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa kudang dohami. Ay jojot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuang dohot sogot. Molo balot sonon mu tuhami hobbar tupabahinan nami. Alani godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehon mo humokop pami. Alani iu bainahum hami mangido tuho. Asima roham di hami. Say jalo mahami. Say sisa masudi dosa nami. Jalalehon toddi perbadia tuhami. Asa margogo hami. Mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon naho Bartolomo ni roham. Saliling di tanood do pehami. Amen. Atong hamu akka na manopo ti dosa muna. Jala na mauas di asini rohan di mata. Say sahat matu hamu nahi na porsian muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Pos ma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak, dohot toddi porbadia. Amen alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaon. Say saut malomo ni roham di banua tungaun songon na di banua gijang. Lehon matu hamis sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Ayhona punahara jaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita. Tangihon hamuma, tona ni Tuhan Yesus, lau padirihon parpadanan na badie. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borongin nai uju tarjehe ibana di dokma mauliate dungi di ponggoli mai di parlehon ma tuak kasisian na huhut ma di dok jalo hamuma jala pangan ma
Dagik kudoi nanilehon tuhamatean humokopamu. Bahen hamu masongoni bahen perningotan muna diaho. Jadi dungsun nasi damangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tunasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginumanon pada naib baru maun marhite-hite mudarku nani usehon humokop pamu bahen hasesaan di dosa sai bahek kamu masongoni bahen parningotan muna diaho. Atong Roma hamu nunga rade sudi ida jala dai hamuma dengan bahasa ni debata marede mahita la Roma tu zulu per zulu ma perhalado. Imadagi itu
Maret de Mahita, nomor 475 ayat sada Laos Jongjong Mahita Sudi. Puji ma Tuhan debata ale todikku, jalana sarohakku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todikku, jala unak tuk kalupaho dengan di masana sudina. Ibana do manesa dosam sudina, jala ibana pamalum akka sahitmu sudina. Ibana paluahon hosam sian hamaguan, jala dilehon tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardengkan basa do Tuhan debata. Lebat terimas jala para si roha gudang. Dang dibahen tuhita nahobar tu dosatta. Jala dang dibaloson tuhita nahobar tu hazahatotta. Songon asini roha ni ama tuaka anak konnado. Asini roha ni Tuhan debata. Di akka nama kabiari ibana. Nunga takas di patuduhon debata holong ni rohana itu hita dina mate Kristus humoko pita uju pardosa do pehita atong dalam malua mahitan waing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudernai dibaheni sai pujion ni pamangakku dohot rohaku dohot nasa papahenakku do Tuhan debata olak nion rodis saleleng ni lelengna. Amen tatang yakon mapiliata ale debata maname na di banua kijang hodo haroroan ni saluhus silehon lehon na dengan dohot na sa ulibasa na moliutus hupasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na hutus di zulum pasu-pasu may jarramoti asa ho parhasya kami pilihanon pati pulho karazom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata na toktong na sumarmulan na sumarpatsahotan. Hupusi hami maho ala saud sudetahim naong sinakka mo dorang suojak dope hasyanganon. Dang tarabat sibolis sakka mo. Dang sudah tahim na badiyay di bahed dosa nami. Ala holong ni roham na balgan na suhadodua ni. Di bahe ni mauliate marohan nami tuho. Ala naok saud sakka mo ima parsurum. Di anakmu gabe si palua jala si pangulu hami. Asa malua hami siya dosa dohot tamatian. Siyan jala matsohot tami mangulahod dosa. Oppe, saya si maroham di hami. Togihon mahami tu anakmu. Say bahen mahami gabe si luam tu ibana. Asa upa ni halo jaun na hami. Ala natin naunay na bernit dohot hangaluton humokop pami. Asa ibana na puna hami. Jala hami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sa daryon, asa diingot habal gaun mo dohot haroro ni anak mo gabe jolma, laho panguluhok kami pardosa. Say sungguli maaka para halado ni huriam, mamaritahon barita na uli tu saluhut halak, naung patar hasang apem mo,
jalanong jupang dame dohot tasonangan. Say lehon mapitu naukap tu halak naso tu madaho, dohot tu akka parugamo na asing asarona sida mangului Tuhan nami Jesus Kristus. Say rajay masaluhut panggonggomi, dohot akka suruan na asa diboto na sida, naung dilehok ko raja. Jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nililing na. Say lehon magogo tuak ka na dibaga sa pangujunan, apuli maaka na marsak, palua maaka na targogot, say tatap, jala odingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmo, say dongani, jala pasu-pasu mahami sudi, akka na magodang, rodi danak, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matu hamis sadarun hangoluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Maho di bagasad dame dohot las ni roha jalo ma pasu-pasu ni tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amin. Selamat Natal Madihita Sudi. Bisa dipakai musiknya itu. Selamat Hari Natal lagu. Sorry. Ya, selamat Natal. Sama.